Шупашкарти уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем патне хӑтлӑ ҫулсем хывмалла. Мускав районӗнчи Шурӑмпуҫ урамӗнче нихӑҫан та такӑр ҫул пулман. Кунта пурӑнакансем юсав ӗҫӗсен пӗр пайне саплаштарма килӗшнӗрен хула администрацийӗ ҫул сарма килӗшнӗ. Ҫак урамра тӗпренчӗк асфальта сарас тесе ҫынсем 12,5 тенкӗ укҫа пухнӑ. Пуҫарӑва 12 ҫуртра пурӑнакан халӑх хутшӑннӑ. Пӗр килтен вӑтамран 500 тенкӗрен пуҫласа 1000 тенкӗ таран панӑ. Ытти тӑкаксене хула администрацийӗ хӑй ҫине илнӗ. 300 метр тӑршшӗ пӗтӗмпе 1000 тӑваткал метр ҫула строительсем пӗр кунтах туса параҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, унччен урамра лачака ҫӑрма тивнӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра машинӑпа кӗме май пулман. Мускав районӗнче, хулипе калаймасть, Мускав районӗнче 13 адрес хатӗрлесе хатӗрленӗ малтан. 13 адресран халӗ 11-шне тирпейлесе пӗтернӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, ҫак ӗҫе тума 4 миллион укҫа пӑхса хунӑ, 210 пин ҫынсен халӑх укҫи, софинансировани укҫи пулать. Ку программӑпа иккӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр эпир. Чӑнах та ҫынсем тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Тата та адрессем кӑтартаҫҫӗ, кӑшта ремонт тумаллисене пире пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Вӗтетнӗ асфальт сарнӑ ҫул пахалӑхӗпе ыттисенчен пӗрре те кая мар. Хӑйӑр тата вак чул сарнинчен те ытларах упранать тесе ҫирӗплетеҫҫӗ ҫул тӑвакансем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.